Dagur, þessi var rosalegur og ja, við getum kannski að við byrjum aðeins að fara yfir hennar marathónleik. Þeir voru lengi í gang. Við vorum mjög lengi í gang. Við vorum að samstala okkur og vorum ennþá þreyttir eftir flugið. Og ég held við höfum ekki hitt úr skoti hennar, middrið skoti í fyrra leik. En svo bara þegar fóru að leiða leikinn, menn fóru að hitta og finna aðeins körfunar, þá fóru þetta að smella okkur. Það var framlengt og þeir komust í 89-83 í fyrir framlengingunni og fólk farið að gæla við W í þessum leik en ótrúlegt er sagt, þeir settu niður öll stóru skotin. Jajá, þetta var náttúrulega bara skelfilegt hjá okkur að hleypa þeim svona í leikinn. Við áttum bara að klára þetta, vorum ekki nóg sterkir hérna upp í hausnum og hleyptu þeim bara aftur í leikinn og letu að setja hennar frí skot í andlitið okkur. En sem betur fer, tóku okkur til í andlitinu og kláruðum þetta í annari framlengingunni. Hvað var það? Svona mistu aldrei trú á verkefninu þá? Ég held að sé bara baráttinn í þessu. Það var alveg sama hver var inn á vellinum, menn voru í villu vandræðum, en það kemur bara maður í mannstam og var allir tilbúnir að berjast og það bara sem uppskarna sigur. Þetta var, já, nokkuð sveiflu kennt, menn, hvað segir maður? Menn bæði grétu og lóu í þinn og... Jajá, þetta er bara fárlegt. Það er bara svo mikið emotion í þessu leik. Við viljum svo mikið vinna, þannig ef við lendum svona undir, þá gerum við bara allt til að koma tilbaka og klára þessu leiki. Þeir með ekki bjóðu upp á mikið fleiri svona leiki, ég meina hjartaveilir þeir bara verða þá að sleppa því að mæta. Já, ég veit ekki með hjartaveika en ég held að sé verið eitthvað líka með nokkar. Ég held ég hef aldrei verið þreyttur á æfinu eftir leik. Það var hrikalegt. Dagur, frábær sigur, til hamingju. Takk hérlega fyrir.